Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать, теҫҫӗ халӑхра. Анчах лайӑх тухӑҫ пухса илес тесен акнӑ вӑрлӑха вӑхӑтра тӗрӗслемелле. Унсӑрӑн ӑна чир-чӗр е тӗрлӗ нӑрӑ та ярса илме пултарать. Россельхозцентрӑн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсем тыр-пул культурисене хурт-кӑпшанкӑ сиенленме пуҫланине палӑртаҫҫӗ. Ҫанталӑк чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнине пула уй-хирте хурт-кӑпшанкӑ йышланнӑ. Ҫавна май пулас пучах пӗрчисем кирлӗ пек аталанаймаҫҫӗ. Ҫитӗнекен тыр-пул тухӑҫӗ, пахалӑхӗ чакма пултарать. Кӑна специалистсем районсене тухса тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫирӗплетнӗ. Трипсы, хир пыйтисем те пӗр тата полосатые хлебные блошки ӗнтӗ, пиявица красногрудые куртӑмӑр. Ҫак хурт-кӑпшанкӑсем вӗсем тырӑ ҫинче апатланса ҫисе вӗсен ҫулҫисене амантаҫҫӗ. Кунта Муркаш районӗнче ҫумӑр пулнӑ тата температура кунсерен выляса тӑрать, кӑнтӑрла шӑрӑх, каҫпа уҫӑ тата сивӗ йышши сывлӑмсем ӳкеҫҫӗ. Ҫакӑ сывлӑм ӳксе температура выляса тӑнӑран ҫӑнӑх йышши чирсем сарӑлса хӑпарма пуҫланине сӑнарӑмӑр. Уй-хирти хурт-кӑпшанкӑ ытларах Чӑваш Енӗн кӑнтӑр енче, Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски, Пӑрачкав тата Улатӑр тӑрӑхӗсенче сарӑлнӑ. Специалистсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Вӗсем хуҫалӑхсене хурт-кӑпшанкӑна хими тата биопрепаратсемпе усӑ курса вӑхӑтра пӗтерме сӗнеҫҫӗ. Тыр-пулпа нумай ӳсекен курӑка тӗрӗслеме специалистсене цифра мониторингӗ программа та пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн ӗҫченсем тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене ятарлӑ хушӑма палӑртса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫитес ҫул республикӑн хӑш кӗтесӗнче мӗнле хурт-кӑпшанкӑ аталанса пырассине маларах пӗлсе тӑма тата унпа кӗрешме май парӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.